Governo comemora loro interfet pa dala ro nulures lima ho marsa saudável. Sábado, Radeiro Tucurrito, presidente da República José Ramos Horta, primeiro-ministro Cairala Xanana Guzmão, membro do governo, chefe de Estado-Maior General FFDTL, tenente-general Falo Ratelaik, comandante-geral PNTL, comissário-geral Henrique da Costa, estudante Sira, inclui antigo comandante Interfet Sira, Halau Marça Saudável, Rahuhusi Porto Dili, do Palácio Presidencial Bairro Pité. Marcha saudável ne hanesan programa ide hodi komemora loron interfet badala ro anulurisin lima nebe hahu husi loron sanulurisin tolu to sanulurisin hat fulane nebe iha loron dahulu kalawana palestra no resesaun iha palasio presidencial. Além de ne hafoin se festado abertura marcha saudável ne continua kedesta waifunan iha rin bandeira Timor Leste iha palasio presidente hodi fomenazin baknar historiku husi interfet nova sacrifício sira nebe halu husi povo Timor Leste no monstro se veterano Sira Força Internacional Nien, equipa cobertura GMN.